Hey guys, my name is Moon, and welcome back for more Famicom Detective Club, Emio the Smiling Man. So last episode, we got Megumi's confession, right? It was quite funny. And now we're here in Chapter 7 with the lovely police officer. So let's talk to her. Kamada Kebe, ne? Kyou wa irasshaimasu yo. Oku no hiya e douzo.ありがとうございます。Honestly, they better give a name to this police officer, right? こんにちは、鎌田警部。例の男の話を聞きに来てくれたんじゃな。わざわざご苦労さん。Injured man? ええ、そうです。怪我をしたまま消息不明になったとみられる男の話を伺いに来ました。では、その男について聞かせてください。都築実。その男の名前じゃ。実都築。都築実。18年前、橋爪彩香が殺された日から消息不明になっておる。当時の年齢は25歳。生きていれば今は43歳じゃな。Oh, remember, yeah, he's 75 years old now, 43. Remember the guy that we saw when one of the chapters ended, right? The one watching the television when they were talking about the smiling man? He was quite old. I don't know if he is like 43 old or maybe older, but maybe that is Minoru, right? I mean, he's the only one missing.Anyway, him and Makoto, I mean. But yeah, to be that old, it might be Minoru. 事件の鍵を握る重要な人物ではないかと考え、わしらも懸命に行方を追ったんじゃが、結局見つからんかった。そうだったんですね。他にはどんな情報が？他にはない。え ？What? Okay. わしが持っとる続きの情報は18年前のものじゃ。当時のわしらはそれを手がかりとして、わしらなりのセオリーに基づいて捜査をしたんじゃ。しかし。鈴木の足取りはつかめなんだ。今となっては署内では鈴木はもうとっくに亡くなっとると考える向きが多くての、今回の捜査対象として鈴木は重要視されとらん。じゃから君には署にはない新たな視点から鈴木について調べてほしいんじゃよ。そういうことなんですね。君なら過去にわしらが見落とした何かに気づけるかもしれん。そういうところに期待しとるんじゃ。どうしたんですか？大丈夫ですか？何でもない。気にするな。What is happening with him?気にするなって言われても。さらに君も知っとると思うが、警察の情報を外部の人間に教えるのは原則として認められとらん。わしから言えるのはここまでじゃ。君に話せる情報は他にはない。やっぱりそうだよな。そうなると警察が連続少女殺人事件は無差別殺人の可能性があると考えたかどうかも教えてくれないだろうな。ん？何ブツブツ言っとるんじゃ。はい、連続少女殺人事件で
いかにも異常者による無差別殺人事件っぽいので、警察もそう思ってたんじゃないかな。できれば知りたいなぁなんて考えてました。もちろんそれも教えられん。やっぱり。OK。 何度も言うが、捜査に関する情報を部外者に話すわけにはいかんのじゃよ。あ、とはいえ手がかりなしというわけにはいかんわな。これを渡しておこう。似顔絵ですか。 So maybe this is Minoru, right? その通り。うちの似顔絵捜査官に書いてもらったものじゃ。もしやこれは少年時代の続きの写真を元にして書いた43歳になった現在の予想図じゃ。 OK。 プロが書いたもんじゃから大きく外してることはないじゃろう。続きミノルの似顔絵だ。若い頃の写真から予想した今の顔が描かれている。 But yeah, the guy we saw yeah, in the cutscene back then, right? He had a mask on, like a face mask, right? So we couldn't see his face fully, but we could see his eyes, right? And yeah, this one looks a little bit younger though, compared to that guy back then that we saw. But yeah, at least we got a name though, and then we got a sketch like this. I mean, he could do it, right? Because at the time, he was 25 years old, right? And he could overpower these girls, basically, right? So the first one was this one? No, not her. Ayaka. Ayaka was 17. Hey, he could overpower her. Right? Yeah, she was strangled to death using bare hands. Thank you. I'll give you a hand.さっき言った事情もあって、スズキに関する情報はほとんど君には教えられん。調査を依頼しておいて申し訳ない。What is he doing? じゃが、ゼロからスズキを洗い直すことで今まで見えてこなんだ事件の真実が見えてくる。わしはそこに期待しとるんじゃよ。そうか。鎌田警部自身は鈴木が生きていて今回の事件に関わりがあると考えてるんだ。 Like, is someone listening in when we're talking? Right? The way he's talking like this, I meanHe's saying that we can't give anything to you. All of that stuff, right? でも、表だって続きに関する捜査をするのが難しいから。 Yeah, but then again, like, he's giving us stuff to investigate, right? I guess someone told him not to give anything to us. And maybe someone is really listening in. だから僕に調査を依頼したわけだ。よし、僕もそのつもりで調査を進めるぞ。Okay, show the sketch. 今わしが渡した鈴木みのるの似顔絵じゃな。 Okay, bye bye. Detective Kamada. 鎌田警部、お忙しいところありがとうございました。いただいた似顔絵をもとに調査を進めようと思います。ん？当てはあるんか？Where am I going?Okay, Kofuku Station. This is a new one, right? We haven't gone here yet. Kofuku 駅に行くつもりです。連続少女殺人事件、そして佐々木英介の事件が起きた幸福市の中心街ですから。正しい判断じゃ。では、行ってきます。あ、頼んだぞ、わしの分まで。頑張ってくれ。
Who's that? Oh, it's the guy with the face mask. Oh, he's running away. Just wait a minute. Yeah, it's too dangerous. Though, why is Ayumi chasing after him? Oh no, Ayumi! Dude, are you serious? Oh my god, we're gonna have to go back there later? Alright, let's talk to the people here. So we got a college student, left to right, okay, female shopper. Konnichiwa, ima yoroshii desu ka? Negima to reba, ato wa sunagimo to kawa? でも手羽にすべきかしら。うん、待って、ももを忘れてたわ。どれも捨てがたいのよね。ものすごく真剣に悩んでいる。とても声をかけていい雰囲気じゃない。I get a college student.すみません、ちょっと時間ありますか？え、何？ナンパ？ごめんなさい、私彼氏いるんで。なぜかわからないけど、ちょっとショックだ。Hey, the life. How about you, sir? すみません、ちょっとお話を伺ってもよろしいですか？なんだ君は。僕は宇津木探偵事務所の探偵なんですが、人探しをしてるんです。ほう、随分と若い探偵さんだ。この人に見覚えはありませんか？誰だねこれは。都築実という人で、18年前まで幸福市に住んでいたらしいのですが。私は昨年から単身赴任でこの町に来たばかりだ。だからお門違いだね。じゃあ。そうだったんですね。失礼しました。もう行っちゃった。 He left. Oh, another oneScene with coffee. すいません。いらっしゃい。店はもう開いてるよ。寄ってってよ。You wanna go in? Feel free. What? あ、いい、そうではなく、僕は探偵でして、少しお話を聞かせてもらいたいんですが。なんだ、客じゃないのか。悪いけど他を当たってよ。俺仕事中なんだよね。ほんの数分だけでいいんですが。忙しいんだって。見ればわかるでしょう。店の前で缶コーヒーを飲みながらぼーっとしているだけなのに。休憩中かサボっているようにしか見えないけど、露骨に迷惑そうな顔もされてしまったし、これ以上粘っても話してくれそうにないな。
お邪魔しました。Hey, what do we do then? この辺りでは比較的大きな駅だ。幸福市の中心だけあって、駅前には飲食店などが多い。人もそれなりに多いな。Okay, we got a couple more now. So we got old man and old lady. こんにちは。ちょっとよろしいでしょうか。ちょっとやらしいとはどういうことじゃ、お若いの。あ、いい、違います。僕は探偵で人を探してるところなんですよ。誰を探しとるのじゃ、君は。鈴木実という人なんですが。ん？今何と言った？鈴木実ですが。それはわしの孫の名前ではないか。No。 え？鈴木実11歳の女の子じゃ。Oh, なぜ君がわしの孫を探しとるんじゃ。 So yeah, kind of same name, I guess. Minori Suzuki is her, is his granddaughter, I mean. ああ、違うんです。鈴木みのりさんじゃなく、この似顔絵の人がですね。ん？誰じゃ、このおっさんは。この人が鈴木みのるなんです。バカモン、わしの孫はおっさんではない。しっけえな、話にならん。 ありがとうございました。すみません、少しだけお話を聞かせていただけませんか。はいはい、何かしら。実は僕探偵でして、人探しをしてるんです。そうなの？私この町に住んで長いから知ってる人かもしれないわね。あ、そうなんですね。Alright, let's show the photo or the sketch. この人に見覚えはありませんか。鈴木実という人で、18年前まで幸福市に住んでいたらしいのですが。私この町に40年以上住んでるけど、その人のことは知らないわね。あ、そうですか。ご協力ありがとうございました。ごめんなさいね、力になれなくって。アメちゃんあげるから元気出してね。ありがとうございます、いただきます。あらあら、元気でいいわね。でもアメちゃんは舐めるものよ、覚えておきなさい。あ、はい。それじゃあね。Alright, basically, we got nothing. これだけ聞いても全く手がかりなしか。18年前にいなくなった人物だから、しょうがないとはいえ。さて、どうしよう。このまま続けるべきだろうか。おい、そこのお前。お。誰だ。Who's that?Oh my god. Is this dude always trolling, man? なんだか見張り刑事か。こらこら、なんだなんて言われたら泣いちゃうぞ。He's always doing this. Always trolling. Kamihara-san. 今日はお休みですか？いや、今日も仕事だよ。今はいろいろ聞き込み中。こう見えてもちゃんと仕事はしてるからね。探偵くんのその目に焼き付けといてくれよんな。
でもって先輩がもし俺がサボってるんじゃないかって疑ってきたその時は探偵君に証言台に立ってもらってこう言ってほしいんだ。この方は無実ですってね。どんな裁判？そういえば久世刑事はご一緒じゃないんですか？お、いい質問。それではここで先輩クイズ。始まった。今日は先輩の姿が見えないようですが、一体何をしているのでしょうか？ What is she doing today? シンキングタイムスタート。ちょっと待ってください。クイズの内容が漠然としすぎていませんか？せめて2択にするかヒントくださいよ。しょうがないな。じゃあ2択にしてあげちゃう。 A 別行動中、後で合流する予定。 B 実は今日は非番でお休み。さあどっちだ。難しすぎない？ I mean, obviously, working separately. Do you think she's gonna go off duty, right? We just got some information from Megumi last time. Of course, she's working separately and meeting later. ちょっと待てよ。僕には別行動中だと答えられるほどの根拠や証拠がない。そう考えると今この場にいないという事実から推理するのが適切だ。 Wait, what is wrong? 実は今日は非番でお休み。ブブーザ。 Dude, what the hell is this? My god. 残念、不正解。正解は別行動中、後で合流する予定でした。Oh my god, you stupid man. そんなの分かるわけないじゃないですか。 I literally chose the other one, but my main character was like, No, I don't have any evidence for that. それはどうかな？探偵君、何か見落としてることがあったのかもよ。というわけで、先輩とは二手に分かれて捜査中。後で合流するからここにはいないんだ。以上、先輩クイズでした。ってことは近くにはいるのかな。二人は何の操作でここに来たんだろう。鎌田警部ってどこか悪くされてるんですか？今日お会いしたのですが、なんだか苦しそうで。ああ、どうしたんだろうね。探偵君と偶然会えるなんて、なんだか運命感じちゃうよ。なんてね。先輩とは別行動中、後で合流するよ。もしかして先輩クイズもっとやりたい？もう、よくばりさん。Calm down, sir. ごめんね。新作クイズ1問しかないんだ。また思いついたら言うね。He's so enthusiastic about his quizzes. あ、俺、気づいちゃったな。何ですか？探偵君さ、もしかして先輩に会いたがってる？え？だって先輩のこと何度も聞いてくるってことはさ、ねえ。ね？じゃないですよ。なんだ違ったか。まあ、探偵君にはあゆみちゃんっていう素敵な同僚がいるもんね。Your wonderful colleague. な
何の話ですか？もしかして照れてる？かわいいね。やめてください。ところで探偵君はここで何してんの？僕は18年前の事件に関する調査をしているんです。ただなかなか情報が得られなくって。そっか、何か手がかりみたいなものがないときついよね。手がかり？一応僕にはあの似顔絵があるけど。正直、似顔絵だけを頼りに調査をするのは骨が折れそうなんだよな。二人の捜査内容が僕の調査のヒントになったりしないだろうか。上原刑事も警察の人だし、きっと民間人には親切にしてくれるはず。ダメかな？ How about I look at his face? Does he look the same as the photo? The sketch? ん？探偵君、どうしたの？そんな顔して。実は僕、困ってることがあって。どうかしたの？もしかして。はい。お腹痛いの？違います。全然ダメだった。もしや僕の表情が良くないのか？なんだ、違ったか。まあでも困りごとがあるなら何でも言ってよ。俺でよければ聞くからさ。何でも。うん。え、そんな食いつくところだった？とりあえずまずは話を聞くよ。実は調査を進めるための手がかりがもう少し欲しいんです。こんな相談は上原刑事にしかできないと思って。僕には上原刑事しか頼れる人がいないんです。あ、探偵君。 Is he? I mean, yeah, we said that you're the only one I can turn on to. But you, Detective Kamihara. Is he like blushing or something here? なのでこっそり操作内容を教えていただくことは。じゃあここだけの話にしといてほしいんだけど。 Yes。 来たなんてね。申し訳ないけど警察のルールで何も言えないんだ。ですよね。でも探偵君に頼られちゃうなんて、そこは悪い気しなかったな。嘘でも本当でもね。 Okay. He's always trolling as usual. ねえ、鎌田警部からは何か聞いてないの？ Okay, I guess we'll just show it now. ん？これは鈴木実の似顔絵です。ああ、鎌田警部が。一応手がかりとしてはこれがあるんですけど。ふん。僕が持っているのは鈴木の名前とこの似顔絵くらいなので、これくらいしか手がかりになるようなものがないんですが、当時も行方を捜索されたものの結局見つからないままらしくて。らしいね。署内では都築実はすでに死亡していると考える人が多いという話もあるし、警察としては力を割きにくいんだろうね。だからこそ探偵君の出番ってわけだ。期待しちゃうぞ。この子の頑張ります。鎌田警部も言ってたけど、やっぱり警察は鈴木実は死亡していると考えている人が多いのか。鎌
鎌田警部はああ見えて怪しいと思うところは徹底的に調べるところがあるんだ。ああ見えてってだからきっと探偵君に続きのことを頼んだんだろうね。鎌田警部だけが署内で勝手な行動を取るわけにもいかないし、警察も自由に動けるわけじゃないから正直大変なのよ探偵君。そうなんですね。というわけで探偵君の活躍応援してるよ。はい。まあ俺から情報をあげることはできないけどね。釘を刺された。あのさ、全然関係ない話なんだけど、前から気になってたことがあるんだ。何でしょうか。探偵君はどうして探偵になろうと思ったの。僕は両親を探すために探偵になったんです。両親とは幼い頃に離れ離れになって、二人の顔も名前も僕は知らなかったから。 Let me see that. But yeah, we didn't find their parents, right? In the first game. そうだったんだ。But yeah, I wish though that some of the people in the first game would have shown in this part. Like, maybe just a cameo, right? Some of them, but I guess nothing. 結局、両親は僕が小さい頃に亡くなってしまっていたんですけど、二人とも立派な人間でした。僕は父と母を誇りに思っています。そっか。探偵君のご両親なんだから、きっと素敵な方々だったんだろうな。ごめん、軽い気持ちで聞いちゃって。いえ、全く問題ないですよ。探偵君は先輩と似てるね。え？先輩が刑事になったのも、お兄さんを見つける近道だと思ったからなんだよ。探偵君は先輩のお兄さんが失踪したって話はもう知っているね。はい。やっぱそっか。この間お兄さんについて聞かれた時にそうだろうなと思ったんだ。鋭い。実は先輩、一度だけお兄さんによく似た人を見かけたことがあるらしいよ。そうなんですか。確か先輩が高校生の頃って言ってたな。まさにこの町だったそうだよ。 Okay. When she saw someone she thought might be her brother. 声はかけなかったんですか。もちろんかけたらしいけど、相手には怪訝そうな顔をされただけだって。She says he just acted suspicious of her. So I guess she went to that person, right? But that person was like, I don't know you or anything like that, right? 人違いだったんでしょうか。どうだろうね。先輩はお兄さんだって確信してるみたいだけど。ただその人はマスクをしてて顔ははっきり見えなかったらしいよ。 Okay, then how did she notice though? If he had a mask on? それでも兄弟だからわかるんだってさ。 Maybe I guess the eyes, right? Yeah, she know. She's like, oh, it's kind of similar, probably, right? 兄弟だからですか。でも相手はクゼ刑事のことが誰だかはわからなかったんですよね。そこなんだよな。だから先輩はお兄さんが記憶喪失になってるんじゃないかって考えてるみたいだよ。Amnesia? And then why didn't she try to pursue her? Or pursue that person then, right? Yeah, if that person had amnesia, why didn't she tell
her grandma, right? Her grandpa at the time was still alive, right? Why didn't she come back here and then try to find that person again? 記憶喪失。ど、漫画かドラマみたいだって思う? But yeah, honestly, you can argue that maybe amnesia, right? Because they were very close, right? And then suddenly, I don't know, maybe? Maybe just someone looks like him, right? Yeah, 十分あり得ることだと思います。Yeah, it could be possible, yes. 経験があるから。Oh yeah, yeah, we got amnesia as well. In the first game. そっか。気が合うね。俺も同じ意見だよ。可能性がゼロでない限りあり得るもんね。記憶喪失か。じゃあ、クゼ刑事はお兄さんを見かけたことがきっかけで刑事になったんですね。そういうこと。で、今も探し続けてるんだ。今も。あ、さすがに公私混同はまずいから、あくまで非番の日にね。先輩が住んでるのもこの近くなんだよ。そうだったんですか。現実的に考えればさ、単に見間違えただけって可能性の方が高いと思うんだけど。それでも先輩は自分の直感を信じて探し続けてる。その姿を見てると俺も何かできないかなって思っちゃうんだ。神原刑事、俺にも何かできればなって。そういえば吉江さんにこんなことを言われたな。ナスを持った探偵さんが二人を引き合わせてくれるような気がするわ。それに18年前の事件のことを調べるうちに誠さんの情報も手に入るかもしれない。よし、僕の方でも誠さんについて何か情報はないか探ってみることにします。探偵君、俺が言うのはなんか変かもしれないけどさ、そのありがとね、先輩のために。いえ。あ、でも先輩には探偵君がお兄さんのことを調べてるってことは内緒にしとこ。ほら、先輩って素直じゃないから、バレたらお説教されちゃうかも。わかりました。そうだ、探偵君、携帯電話持ってるでしょ。 Oh, we're gonna get a new number. 俺も支給されたの持ってるんだよね。連絡先交換しようよ。あ、はい、いいですよ。ありがとう。何かわかったら、いや、わからなくてもいつでも気軽にかけてきていいからさ。はい。いつでもかけてきてよ。せっかく会えたんだし、神原刑事に他に何か聞いておくべきことはあったかな。そうだ、バイクのこと。Oh yeah, the bike. Yeah, yeah, I forgot about that. バイクのことを聞かなくちゃ。そういえば、バイクの件は何かわかりましたか。え、バイク？何のこと？あれ？佐々木英介が殺害された当日の夜、現場近くにバイクが止まっていたそうなんですが、久世刑事から聞いてませんか。バイクね、いや聞いてないな。そうですか。目撃されたのは死亡推定時刻の1時間後という情報だったので、もしかすると久世刑事の方で事件とは無関係だと判断したのかもしれませんね。でも情報共有くらいはしても良さそうなものだけど。まあ何か手違いでもあったんじゃない。
先輩だって人間なんだしさ。そうですね。じゃあ俺は捜査に戻るよ。またな、探偵君。はい、また。そろそろ日が暮れそうだ。今日の調査は切り上げた方がいいかもしれない。 I use phone Kamihara, we can call him. He's not answering though. いきなり電話をかけてみたけど。 Okay, so I guess we'll take a break here for now. That was a very nice conversation with Mr. Dice, right? But yeah, nice information that he told us that what do you call this again? With Kuze, right?She saw someone when she was in high school, so that was a couple of years, right? Her brother disappeared when he was 14 years old, and Junko was still, a little kid. So when she was in high school, she saw someone that maybe was Makoto, right? So that is a nice information, though, right? And amnesia, putting it into play again, right? I mean, the makers of this game, we had amnesia on the first game, so now it's back, but with Makoto, probably, right? We are not sure yet, but it could be, right? It could be Makoto Kuze. According to Kamihara, Detective Kuze believed it was really her brother, but he had amnesia. Maybe she couldn't find him anymore, right? I was saying earlier, why didn't she try to pursue him? Try to look for the guy, right? Still. Maybe it was just a one-time meeting, right? Like, yeah, accidentally. Like, oh, they crossed paths at this moment. And then he left, right? Yeah, he said, like, if I remember correctly, they were saying that, she just, the guy found, Junko Kuze. Just suspicious, I suppose, right? But yeah, honestly though, if you had amnesia and then someone came to you like that, or if you don't know anything about your past, right, I would actually try to be much more curious, right? Like, oh, I don't know about my past, right? But then it kind of makes sense now, I guess. If I don't know, we'll see.Because, yeah, all of these guys are connected for some reason. Makoto, the smiling man, a new person. I guess we got a new photo and then name as well, right? Minoru Chizuki. Who are you, sir? Did he actually do it, though? Was he the one who killed Ayaka Hashizume? The first ever victim, right? Only time will tell, but yeah, we are gonna continue this and do more of Famicom Detective Club Emio, the Smiling Man, in the next one. So I'll just see you then, guys. Bye bye.